Be ekome. Klɛŋklɛŋ wɔyɛ real nature, nɔ ni yɔɔ diɛŋtsɛ, aloo nɔ ni ani, aloo ebaanyɛ eba mli lɛ. No hewɔ kɛji wɔkɔ nɔ ko tamɔ tso aloo car, wɔnaa akɛ shi eji real, ejaakɛ eji nɔ ni yɛ lɛ, aloo ebaanyɛ eba mli lɛ. Shi moŋ kɛji wɔkɔ Spider-Man lɛ, wɔnaa akɛ shi jeee real ni. Hewɔ nii ni anyɛɛɛ ana, atsɛɔ lɛ imaginary aloo fiction, ni yiŋ nɔ ko, oyiŋtoo nɔ ko ni ojwɛŋ he moŋ, jeee nɔ ko ni ebaanyɛ eba mli yɛ daa wɔshihilɛ mli. Nɔ ni ji enyɔ ji number, ni tsɔɔ nɔ ko yifalɛ aloo eyibɔlɛ. Hewɔ kɛji akɛɛ number yɛ wɔwiemɔ mli lɛ, wɔkɛɔ lɛ yibɔlɛ aloo nɔfalɛ. Kɛji mibi bo akɛ, loofɔji enyiɛ onaa, obaakɛɛ etɛ. No hewɔ etɛ eji number ni yɛ Ga mli lɛ atsɛɔ lɛ yibɔlɛ aloo yifalɛ, ni edamɔ shi kɛha nii lɛ falɛ. Kɛji mibi bo akɛ, mɛi enyiɛ onaa yɛ biɛ nɛɛ, obaakɛɛ enyɔ. No hewɔ enyɔ damɔ shi kɛha mɛi abɔ ni onaa, ni ji blɔfo mli lɛ abaakɛɛ two, ni no ji number aloo yibɔlɛ. Kɛji wɔna akutu, enɛ baafee akutu lɛ ekome, ni enɛ baafee akutu fã, aloo nɔ ni abaakɛɛ yɛ blɔfo mli akɛ half. No hewɔ fã aloo half lɛ, no hu eji number. No hewɔ agbɛnɛ kɛji wɔkɛ words enyɔ aloo wiemɔi enyɔ nɛɛ tsa, wɔbaakɛɛ akɛ real numbers lɛ, eji nɔ ko yifalɛ aloo nɔ ko yibɔlɛ ni wɔbaanyɛ wɔna. No hewɔ obaanyɛ ona nɔ ko yifalɛ ni ebaafee 1000 aloo 1000. Obaanyɛ ona 5000, ni obaanyɛ ona nɔ ko ni eyifalɛ ebɛ naagbee. Yɛ blɔfo mli lɛ nakai nifalɛ ni bɛ naagbee lɛ atsɛɔ lɛ infinity. Nɔ ko tamɔ ŋshɔnaa 100, onyɛŋ okane ogbe naa, no hewɔ no ebɛ naagbee, infinity. No hewɔ wɔyɛ yifalɛ ko ni ebɛ naagbee. Ehe miifee akɛ yifalɛ fɛɛ aloo nɔ fɛɛ ko ni obaasusu he ni obaanyɛ okane lɛ, efee real. Hewɔ kɛ akɛ amɛ fɛɛ tsa, wɔbaana nɔ ni aloo kuu ko ni atsɛɔ lɛ real numbers. Nakai kuu lɛ eji kuu agbo ko ni obaana number fɛɛ number yɛ mli eko. Ni nɛkɛ numbers nɛɛ wɔbaanyɛ wɔjara amɛmli kɛwo kui bibii srɔtoi amli. Wɔyɛ mɛi ni wɔtsɛɔ amɛ natural numbers, wɔyɛ whole numbers, wɔyɛ integers, wɔyɛ rational numbers, ni agbɛnɛ hu lɛ wɔyɛ irrational numbers. Wɔbaakase enɛɛmɛi fɛɛ he nii yɛ wɔ video ni tsa nɔ mli. Be mli ni mikɛ fã nɛɛ miiba naagbee lɛ, miitao matsɔɔ bo nɔ ko ni yɛ blɔfo mli lɛ atsɛɔ lɛ numeral. Numeral nɛɛ eji okadi ko ni akɛdamɔɔ shi kɛhaa number yɛ akɔntaa mli. Okadi nɛɛ akɛdamɔɔ shi kɛhaa nɔ ko yifalɛ. No hewɔ kɛji nii lɛ yifalɛ enyɔ ni lɛ, okadi ni akɛdamɔɔ shi kɛhaa lɛ yɛ akɔntaabuu mli ni ji maths mli lɛ, eji nɛkɛ okadi nɛɛ. No hewɔ nɛkɛ okadi nɛɛ eji numeral. Hewɔ kɛji wɔkɔ yibɔlɛ ko etɛ, okadi ni akɛdamɔɔ shi kɛhaa lɛ ji nɛkɛ okadi nɛɛ. No hewɔ kɛji wɔkɛtee blɔfo mli lɛ, one eji number, shi okadi ni akɛdamɔɔ shi kɛhaa one ni ji numeral lɛ, no ji okadi nɛɛ. No hewɔ infinity lɛ hu eji nɔ ko yifalɛ. No hewɔ infinity lɛ hu eji nɔ ko yifalɛ aloo enumber. Etsɔɔ akɛ nakai nii lɛ ebɛ naagbee aloo eyifalɛ ebɛ naagbee. Ni kɛji okane lɛ, ogbeee naa da. Ni nakai infinity nɛɛ, eokadi ni akɛdamɔɔ shi kɛhaa lɛ ji nɛkɛ okadi nɛɛ.